Et je ne veux pas vous parler de Boris Vian, mais simplement rappeler qu'il a été musicien, écrivain, également chanteur, et que malheureusement il est mort à 39 ans, bien trop tôt par rapport à son talent. Voilà, je vais laisser nos collègues, M. Zamparini et M. Pierre-Alain Vert. Donc, vous allez voir, je pense qu'ils ont toujours autant de talent. Voilà. Ah ben oui. Faut rigoler, pour empêcher le ciel de tomber. Ça, c'est la fin du couplet. Faut rigoler, avant que le ciel nous tombe sur la tête. Faut rigoler, pour empêcher le ciel de tomber. Tu peux chanter peut-être aussi un peu avec moi quand même. On verra. Bon, on verra après. Alors, on verra après. Faut rigoler. Pardon. Boris Vian, à quoi passez-vous votre temps? Je passe le plus clair de mon temps à l'obscurcir parce que la lumière me gêne. Quand j'avais 6 ans, la première fois que papa m'emmena au cinéma, moi je trouvais ça plus palpitant que n'importe quoi. Il y avait sur l'écran des fiers à bras, des moustachus, des gars comme ça, dès qu'ils s'entretouchent, chaque fois qu'ils trouvent un cheveu dans le plat. Un piano jouait des choses d'atmosphère, Guillaume Tell le grand air du Trouvert, et tout le public en frémissant se passionnait pour ces braves gens. Ça coûtait pas cher, on en avait pour ses 3 francs. Belle comme le jour, blonde comme l'amour. Un rêve est passé sur l'écran et dans la salle obscurément, les mains se cherchent, les mains se trouvent timidement. Belle, la revoilà, et dans la salle plus d'un corps-bas, la voiture où elle se croit en sûreté vient de s'écraser par terre avec un des cieux cassés. Le bandit va pouvoir mettre la main sur le fric, c'est tragique, nom d'un chien. C'est fini, tout s'allume, à mercredi prochain. Maintenant ce n'est plus mon papa qui peut m'emmener au cinéma, car il plante ses choux là-bas pas loin de Saint-Cucufa. Mais j'ai rencontré une Dalila, une jolie môme, une fille comme ça. Elle adore aller le mercredi dans les cinémas. Bien sûr c'est devenu le cinémascope, mais ça remue toujours et ça galope. Et c'est rempli comme autrefois de fameux cow-boys sans foi ni loi et de justiciers qui viennent fourrer leurs grands pieds dans le plat. Gare et Coupert s'approche du ravin d'enfer. Fais attention, pauvre crétin, car Aladdin n'est pas très loin. À 500 mètres, il loge une balle dans un crouton de pain. Gare, pendant ce temps-là, je la prends doucement au creux de mon bras. Le fauteuil où elle se croit en sûreté ne m'empêche pas, ma foi, d'arriver à l'embrasser. Je ne sais pas si Gary sort gagnant, mais comme c'est le cinéma permanent, ma chérie, rappelle-toi, on est resté 1 an et on a eu beaucoup d'enfants. Prénom? Boris, l'adjudant. Vous êtes étranger? Vous êtes encore un de ces métèques? Ah ben un instant, l'adjudant. Les natifs de Ville d'Avray, Seine-et-Oise. Prénom du père, Paul, prénom de la mère, Yvonne. Et selon toute probabilité, vient de Viana, d'Italie, de la sœur latine, quoi. Vous n'êtes pas le cousin de l'amiral Philippe Vian? Ah, hélas, mon adjudant, je ne suis pas le parent de Jean Zébuste. Sauf que mes grands-parents, qui étaient ferronniers et bronziers d'art, dans le solide et le sérieux, ils ont fabriqué la grille de la propriété d'Edmond Rostand. Vous connaissez l'adjudant Edmond Rostand, Cyrano, et c'est-à-dire par Jean Rostand, le fils d'Edmond, Jean Rostand, donc le célèbre biologiste, que je suis venu à la littérature. Vous faites dans la littérature? Oh ben, j'ai dû m'en douter. Oh ben, je fais dans pas mal de choses, l'adjudant. Traducteur, interprète, jazzologue, musicien, et depuis quelque temps, directeur artistique d'une maison de disques. J'aurais dû m'en douter, tiens. Touche à tout, touche à rien, bon à tout, bon à rien. Ah ben, ça dépend des bras qu'on a, l'adjudant. Regardez les miens, mais je suis bâti comme un singe, fait pour la culture qui vous courbe sur la glèbe glave. Foutez-vous pas de ma gueule, hein. Moi, quand j'entends parler de culture, je sors mon revolver. Ah, ça c'est pas de vous, l'adjudant. Ah, ça ne servira pas. Et les intellectuels, je les emmène.
Dis voir, l'adjudant, celui qui a inventé ce revolver sans lequel vous ne pourriez rien faire, il n'était pas un peu intellectuel? Hein? Répétez votre truc. Et celui qui a inventé ce langage auquel vous vous en servez si bien, il serait pas non plus un peu intellectuel, hein? Que vous voulez en venir? Et l'inventeur des grades dans l'armée ou chez les curtons, ce qui revient d'ailleurs sensiblement au même, puisque le sabre est le fournisseur du goupillon. Il n'aurait pas gambergé un peu plus que le voisin? Oh, les petits malins comme vous, ça m'impressionne pas, hein. Je connais la chanson. Eh ben, pas moi, l'adjudant. Alors, il faut que je m'élève jusqu'à vous, puisque vous ne voulez pas vous abaisser jusqu'à moi. Je vais vous concocter un manuel de l'aspirant chansonneur, que vous m'en direz des nouvelles. Ouais, eh ben, rompez. C'est ça, l'adjudant, c'est ça. Je me casse. L'autre jour, dans mon courrier, j'ai reçu des papiers. Je vous dis, j'en suis resté tout pâle. On me disait tout dré d'aller me présenter dans la caserne qui se trouve dans mon quartier. Je m'en vais dans là-bas et je leur dis, c'est moi, je viens ce matin. Mon vote de quoi qui retourne, on m'a donc fait entrer. Et je leur ai demandé à voir celui-là qui m'avait convoqué. Me v'là dans un bureau qui n'était pas ben beau. Il y avait, c'est vrai, une petite secrétaire avec un uniforme qui collait à ses formes. Je m'en suis senti bientôt ragaillardi, mais il y avait aussi un militaire assis qui me dit, mon petit, ben qu'est-ce que vous venez faire? Moi je lui ai répondu, c'est qu'on m'a convoqué. Monsieur, soldat, c'est pour ça que je suis là. Il m'a dit, garde à vous. Hein, où vous croyez-vous? Je vois, ma foi, vous êtes une forte tête, vous asseoir devant moi, ça se passera pas comme ça. Debout, sans retard, ou je vous fourre en mitard. Moi, je lui ai répondu, je ne suis qu'un jeune conscrit, y a pas d'offense si je connais pas l'usage. Je vous voyais assis, je me suis assise aussi. Voici pourquoi j'agis ainsi. Je me suis relevé et je lui ai avoué que j'étais pincé pour sa petite secrétaire. Puis j'ai voulu savoir si elle sortait le soir et si les bleus avaient le jeudi pour eux. Il est devenu tout noir, c'était pas beau à voir. Il s'est levé et m'a botté les fesses et puis il m'a conduit chez un ami à lui, un adjudant qui m'a fourré dedans. On m'a rééduqué toute la matinée. L'après-midi, j'ai balayé les chiottes et ça a continué pendant des mois entiers. Jamais, je n'avais tant balayé. Quand je vois les autres gars marcher sans se tromper de pas, moi je me dis que je suis qu'un incapable. J'ai pas le goût au fusil et dans ma compagnie, on dit que je suis le plus con des conscrits. Ils me l'ont répété pour être un bon troupier. Obéissez aux officiers de carrière, Dubois est adjudant, il finira lieutenant, pourvu qu'il trouve le moyen de vivre 100 ans. Pour émerger du rang, un seul commandement, travail constant, devoir et discipline. Moi si pendant 20 ans, je balaye les latrines, je vois pas pourquoi que je serais pas commandant. Boris Vian. Je suis né par hasard le 10 mars 1920 à la porte d'une maternité fermée pour cause de grève sur le tas. Ma mère, enceinte des œuvres de Paul Claudel, c'est d'ailleurs depuis ce temps-là que je ne peux pas le blairer, en était au 10e mois et ne pouvait attendre le concordat. Un saint homme de prêtre qui passait par là me ramassa, me souleva et, impressionné par ma laideur, me reposa aussitôt sur le parvis. De là, d'ailleurs, date ma
goupillonophobie bien connue. Par bonheur, une louve affamée me prit sous son élytre et me donna à boire. Je grandis en force et en sagesse, mais j'étais toujours aussi laid. Quoique orné d'un système pileux assez développé, surtout en certains endroits qui ne vous regardent pas. À 7 ans, je dis bien à 7 ans, j'entrais à l'école centrale et j'en sortais 3 ans plus tard, en 1942. J'ai oublié de vous dire qu'en 1938, j'abandonnais l'étude et je me mettais à ce moment-là à l'étude de la trompinette. Je fis d'ailleurs aussitôt une chanson à propos de cette occasion, dont je devais confier plus tard, en 1955 exactement, la composition musicale à mon ami Henri Salvador. Henri Salvador qui cherchait désespérément un moyen de toucher des droits d'auteur à la SACEM. Je vous laisse d'ailleurs apprécier cette chanson dont je suis l'auteur pour le texte et mon ami Henri Salvador pour la composition musicale, a cappella, juste deux couplets. Dimanche matin, je vais à Saint-Ouen. Le marché aux puces battait déjà son plein. Quand soudain j'avise une trompette dans un coin. Papa, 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 papa. Immédiatement, je me vois en blanc. Sur une estrade avec des gens devant. On m'admire, on me trouve épatant. On entend super mec, oh, super type, Boris Vian. Oh, oh. Ce fut d'ailleurs à cette époque que je fis la connaissance de Jean-Sol Bartre à Saint-Germain-des-Prés. C'était un brave type, mais avec son existentialisme d'après-guerre, il me faisait de l'ombre et ses bouquins avaient 100 fois plus de succès que les miens. De plus, malgré sa disgrâce physique et sa façon de vous envoyer la fumée de sa pipe en pleine poire, il avait un succès incroyable auprès des femmes, surtout la mienne. Je tentais de le terrasser par mes écrits, mais il s'en foutait royalement, et grand seigneur, il m'a proposé même d'en publier quelques extraits dans sa revue Les Temps modernes, à croire qu'il ne les avait même pas lus. Par exemple, un texte que j'avais écrit pour mon ami Jean-Sol Bartre, Les mouches. Des hommes se promènent dans la rue. Certains ont l'œil éteint comme une chaussette sale. Une morve récurrente leur obstrue les cornets du nez. Tous sont des enculeurs de mouches. Mais il y a 2 façons d'enculer les mouches, avec ou sans leur consentement. Ah, tout à coup, je me mis à ressembler à Boris Vian, d'où mon nom. C'est le tango des bouchers de la Viette, c'est le tango des tueurs des abattoirs. Venez cueillir la fraise et la mourette et boire du sang avant qu'il soit tout noir. Faut que ça saigne. Faut que les gens aient à bouffer, faut que les petits puissent se goinfrer, faut que les gras puissent se goinfrer, faut que les petits puissent s'engraisser. Faut que ça saigne. Faut que les mandataires au hall puissent enfourrer plein la dalle du filet à 800 balles. Faut que ça saigne. Faut que les peaux se fassent tanner, que les pieds se fassent paner, que les têtes aillent mariner. Faut que ça saigne. Faut avaler de la barbaque pour être bien gras quand on claque et mourir des vers comaques. Faut que ça saigne bien fort. C'est le tango des joyeux militaires, des gays vainqueurs de partout et d'ailleurs. C'est le tango des fameux va-t-en-guerre. C'est le tango de tous les fossoyeurs. Faut que ça saigne. Appuie sur la baïonnette, faut que ça rentre ou bien que ça pète, sinon t'auras une grosse tête. Faut que ça saigne. Démolis-en quelques-uns, tant pis si c'est des cousins, fais-leur sortir le raisin. Faut que ça saigne. Si c'est pas toi qui les crèves, les copains prendront la relève et tu joueras la vie brève. Faut que ça saigne. Demain ça sera ton tour, demain ça sera ton jour. Plus de bonhomme et plus d'amour.
Tiens, voilà du boudin, voilà du boudin, voilà du boudin. Pour les Alsaciens, les Suisses et les Lorrains. Pour les Belges, y'en a plus, pour les Belges, y'en a plus. Ce sont des tirs au cul. Pour les Belges, y'en a plus, pour les Belges, y'en a plus. Ce sont des tirs au tiens, tiens. Voilà du boudin, voilà du boudin. Pour les Alsaciens, les Suisses et les... Page de publicité composée par l'auteur lui-même, authentique. La mer Picon, la mer Picon, c'est bon. La mer Picon, c'est bon. La mer Picon, la mer Picon, c'est bon. Ne sautez plus de votre balcon sans votre bouteille de Picon. Je suis snob. C'est vraiment le seul défaut que je gobe. Ça demande des mois de turbin, c'est une vie de galérien. Mais quand je sors avec Hildegarde, c'est toujours moi qu'on regarde. Je suis snob. Tous mes amis le sont, on est snob et c'est bon. Chemise d'organdi, chaussures de zébu, cravate d'Italie et méchant complet vermoulu. Un rubis au doigt, de pied pas celui-là, les ongles tout noirs et un très joli petit mouchoir. Je vais au cinéma, voir des films suédois et j'entre au bistrot pour boire un whisky à gogo. J'ai pas de mal au foie, personne fait plus ça, non. J'ai un ulcère, c'est moins banal et plus cher, je suis snob. Je m'appelle Patrick, mais on dit Bob. Je fais du cheval tous les matins, car j'adore l'odeur du crottin. Je ne fréquente que des baronnes, oh non, comme des trombones. Je suis snob, excessivement snob. Et quand je fais l'amour, c'est à poil dans la cour. On se réunit avec les amis tous les vendredis pour faire des snobismes parties. Il y a du coca, on déteste ça, et du camembert qu'on mange à la petite cuillère. Mon appartement est vraiment charmant, je me chauffe au diamant, on peut rien rêver de plus fumant. J'avais la télé, mais ça m'ennuyait, je l'ai retournée. De l'autre côté c'est passionnant, je suis snob. Je suis snob. Je suis ravagé par ces microbes. J'ai des accidents en Jaguar, je passe le mois d'août au plumard. C'est dans les petits détails comme ça que l'on est snob ou pas. Je suis snob, encore plus snob que tout à l'heure. Et quand je serai mort, je veux un suaire de chez Dior. J'ai composé environ 80 musiques sur des paroles de Boris. Bobo pour les intimes. Boris Vian avait un trop gros cerveau. Il n'était ni d'hier ni d'aujourd'hui, mais de demain. J'ai eu la chance de collaborer avec lui et il m'a appris bien des choses. Il avait une emprise sur moi, une emprise très curieuse même. Il n'avait qu'à me regarder pour que je trouve les thèmes de chansons, des thèmes magiques. Puis il prenait un crayon et il écrivait les paroles aussi vite que je composais la musique.
Il aimait mon côté fou, un peu burlesque. C'est ainsi que nous avons écrit des choses comme « Blues du dentiste »,« Faut rigoler » ou encore « Ah, si j'avais pas ton père ». Du reste, le couple que nous formions, Bobo et moi, devait être assez comique, car il était très grand et moi plutôt petit. Et surtout, nous n'arrêtions pas de nous marrer parce que derrière son visage très sérieux se cachait un homme d'une grande drôlerie. Dans le genre innovant, son copain Michel Legrand était revenu des USA où il avait entendu les premières chansons rock qui passaient sur les ondes américaines. Ils se sont mis à écrire des chansons rock en français. Pour déconner. Moi j'en ai composé aussi, je les ai chantés. Rocochet, va te faire cuire un œuf, man. C'était du rock pas sérieux, mais avec de la qualité musicale. Rien à voir avec les chansons des rockers français qui se prennent pour des petits génies alors qu'ils ne connaissent que 3 accords, qu'ils étouffent sous beaucoup de bruit. Bien croyait que le rock français devait rester humoristique. Mais ça n'a pas été le cas. Bobo était également capable d'écrire des chansons tendres. Ah, je crois que ça lui venait toujours après une histoire d'amour qui allait finir. Ah, faut dire qu'il avait un charme fou et il ne tardait jamais à se consoler. Il travaillait très rapidement. Je me souviens d'un jour où nous avons composé 4 calypsos en moins de 20 minutes. Il avait le génie de trouver la formule verbale qui colle avec la musique. Sur le palier du 6e, il vient se cacher presque tous les soirs. Il attend la fille qu'il aime et qui passe devant lui sans jamais le voir dans le noir. Elle l'allume et se verrouille. Pour faire moins de bruit, il ôte ses chaussures, puis aussitôt s'agenouille. Et tout énervé, il vient coller son œil au trou de la serrure. Bien installé, il se prépare à s'enrayer une tranche. Sans s'en douter, elle vient d'ôter ses gants, son petit chapeau et ses chaussures blanches. Dans la salle de bain, elle passe et pendant 1 heure joue du robinet, puis revient en robe de chambre. Le pauvre veilleur a vu le premier acte lui passer sous le nez. Le lendemain, très énervé, il s'installe à la même place. Jumelle en main, sourcils froncés. J'espère bien que ce soir elle ne va pas se baigner. Ce soir elle a un corsage qui laisse entrevoir le haut de ses seins. Une épaule se dégage. Il irait volontiers lui donner un coup de main, mais voilà qu'elle se retourne. En relevant sa jupe pour ôter ses bas, le voyeur a les yeux qui tournent. Mais il a beau faire tous ses efforts, il ne la voit pas. Sa robe glisse sur ses talons. Zut, elle a un jupon. Un peu de patience, elle finira bien par tout laisser tomber avant d'aller se coucher. Voilà la dernière agrafe. Elle n'a plus qu'un petit truc de dentelle. Oh, mais quelle est cette main qui passe? Et l'obscurité se fait au moment le plus palpitant. C'est son amant qui le tourne et qui vient couper le courant. Pirounet, il faut que je te dise quelque chose. Tu m'écoutes, hein? Tu sais que la semaine dernière, on s'était fâchés, bon, tu voulais plus sortir avec moi, c'est ton droit, hein. Et un soir, j'ai eu envie d'aller dans une boîte un peu spéciale, ça. Et là, j'ai fait la rencontre d'un garçon absolument charmant. Je te raconte, hein. Il s'est levé à mon approche. Debout, il était bien plus petit. Je me suis dit, c'est dans la poche. Ce mignon-là, c'est pour mon lit. Il m'a rêvé juste à l'épaule. Mais il était râblé comme tout, hein.
Il m'a suivi jusqu'à ma piole et je lui ai dit « Vas-y mon loup, fais-moi mal, Johnny, envoie-moi au ciel, zoom, fais-moi mal, Johnny, moi j'aime l'amour qui fait boum ». Il n'avait plus que ses chaussettes, des belles jaunes, avec des raies bleues. Il me regardait d'un œil bête, il comprenait rien, le malheureux. Et il m'a dit, l'air désolé, je ferai pas de mal à une mouche. Mais il m'énervait. Je l'ai giflé. Et j'ai grincé d'un air farouche. Mais fais-moi mal, Johnny, envoie-moi au ciel, zoom. Fais-moi mal, Johnny, moi j'aime l'amour qui fait boum. Voyant qu'il ne s'excitait guère, je l'ai insulté sauvagement. Je lui ai donné tous les noms de la terre, et d'autres encore bien moins courants. Mais ça l'a réveillé aussi sec. Il m'a dit « Arrête ton char. Tu me prends vraiment pour un pauvre mec. Je vais t'en refiler, moi, de la série noire. Mais tu me fais mal, Johnny. Mais non, arrête ta gueule. Mais tu me fais mal, Johnny. Moi, j'aime pas l'amour qui fait ta gueule. » Il a remis ses petites chaussettes, son petit complet, ses petits souliers. Il a descendu l'escalier en me laissant une épaule. Des miss ou sauce. Mais pour des voyous de cette espèce, c'est bien la peine de faire des frais. Maintenant, j'ai des bleus plein les fesses, et plus jamais je ne dirai « Mais fais-moi mal, Johnny, envoie-moi au ciel, zoom, fais-moi mal, Johnny, moi j'aime l'amour qui fait boum !» Non, c'est pas de la publicité, c'est un hommage de Georges Brassens. Boris Vian est un de ces aventuriers solitaires qui s'élance à corps perdu à la découverte d'un nouveau monde de la chanson. Si les chansons de Boris Vian n'existaient pas, il nous manquerait quelque chose. Elles contiennent ce je ne sais quoi d'irremplaçable qui fait l'intérêt et l'opportunité d'une œuvre artistique quelconque. J'ai entendu dire à d'aucuns qu'ils n'aimaient pas ça. Grand bien leur fasse. Un temps viendra, comme dit l'autre, où les chiens auront besoin de leur queue et tous les publics des chansons de Boris Vian. Et pour remercier mon ami Georges Brassens, une chanson parodique de Boris Vian. Je me promenais dans la rue, au gué, quand soudain je l'aperçus, au gué, elle était jeune et court-vêtue, au gué, et son dos valait d'être vu, au gué. Je me suis dit putain la belle créature, et comme je vénère les fruits de la nature, je lui ai proposé de faire un petit tour en voiture, corne gidouille. Sous un corsage tendu comme ça, au gué, on se demande comment son cœur bat, au gué, sous un corsage tendu comme ça, au gué, on se demande comment son cœur bat, au gué. Poussé par la curiosité scientifique, je me suis mis en devoir d'enlever l'élastique et fut récompensé par un spectacle unique, corne gidouille. De cette pomme mamelue, au gué, je me suis vraiment régalu, au gué, de cette pomme mamelue, au gué, je me suis vraiment régalu, au gué. Tu peux allumer la radio. Radio-diffusion télévision française des années SPO. Ça doit être un poste à galène, ça, non? Il me semblait bien que tu avais mauvaise galène. Lundi, Nénette. Mercredi, Nénette. Samedi, Nénette. Mais qui est donc cette Nénette? Nénette? Mais voyons, c'est pour la voiture. La plus belle carrosserie du monde ne gardera son éclat que grâce à Nénette. Il vent qu'il neige ou bien qu'il pleut, carrosserie toujours neuve, illustre Nénette. Un petit coup de nénette et ça brille instantanément. Votre carrosserie est fragile, nénette est subtile, elle lustre sans rayures. Nénette, la soubrette de votre voiture. Régulièrement nénette, régulièrement nette. Toujours prête dans son étui, dans votre voiture. Adoptez Nénette. Il vent qu'il neige ou bien qu'il pleut, carrosserie toujours neuve, illustre Nénette. Pour votre voiture.
C'est gentil de remercier les bulles. Autrefois, pour faire sa cour, on parlait d'amour. Pour mieux prouver son ardeur, on offrait son cœur. Maintenant, c'est plus pareil. Ça change, ça change. Pour séduire le cher ange, on lui glisse à l'oreille. Oh, Gudule, viens m'embrasser et je te donnerai un frigidaire, un joli scooter, un atomixer et du dinlopillon, une cuisinière avec un four en verre, des tas de couverts et des pelles à gâteau, une tourniquette pour faire la vinaigrette, un bel aérateur pour bouffer les odeurs, un drap qui chauffe, un pistolet à gaufre, un avion pour deux, et nous serons heureux. Autrefois, s'il arrivait que l'on se querelle, l'air lugubre, on s'en allait, en laissant la vaisselle. Maintenant, que voulez-vous? La vie est si chère, on dit « rentre chez ta mère » et l'on se garde tout. Oh, Gudule, excuse-toi, ou je reprends tout ça. Mon frigidaire, mon armoire à cuillère, mon évier en fer et mon poêle à mazout, mon cire godasse, mon repas se limace, mon tabouret à glace et mon chasse-filou, ma tourniquette à faire la vinaigrette, le ratatine ordure et le coupe-friture. Et si la belle se montre encore rebelle, on l'affiche dehors pour confier son sort au frigidaire, à l'efface poussière, à la cuisinière, au lit qui est toujours fait, aux chauves savates, au canon à patates, à les ventres tomates, à l'écorche poulet. Mais très très vite, on reçoit la visite d'une belle petite qui vous offre son cœur. Alors on cède, car il faut qu'on s'entraide, et l'on vit comme ça, jusqu'à la prochaine fois. Et l'on vit comme ça, jusqu'à la prochaine fois. Et l'on vit comme ça, jusqu'à la prochaine fois. Ah, super. Avril succède à mai, et mars vient juste après. Ah, quelle drôle de saison que nous vivons, que nous vivons. Et puis c'est février, suivi du mois de janvier. Décembre va venir, on ne sait plus quoi dire. L'année passée, c'était beaucoup plus calme. Mais ce drôle d'année renversée ne manque pas de charme. Décembre est dépassé, novembre a commencé. Si ça pouvait seulement durer longtemps, durer longtemps. Si ça pouvait durer jusqu'au mois de juillet, jusqu'à ce foutu soir où tu m'as laissé choir. Le soir très doux d'un jour heureux où j'avais pris tes lèvres. Quand je repense à tes yeux bleus, j'en ai la fièvre. Voilà qu'octobre arrive et passe à la dérive. Septembre accourt derrière. C'est un mystère, c'est un mystère. Le mois d'août à l'horizon fredonne ses chansons. Vacances de l'an dernier, que je vous ai pleuré. Voilà juillet qui montre enfin sa tête blonde et sage. C'est le retour de jusqu'en juin, je crois au mirage. Avril est revenu, je marche dans la rue, j'ai rajeuni d'1 an. C'est épatant, c'est épatant.
Je frappe à ta fenêtre, tu daignes apparaître. Mais quoi? Chose bizarre, tu as de grands yeux noirs. Je me trompais, c'est une erreur. C'est bien l'année nouvelle. Voici ma vie, voici mon cœur. Venez, ma belle. Écrire des textes très sérieux, en particulier celui-là. Sérieux mais poétique. Pourquoi que je vis? Pourquoi que je vis? Pour la jambe jaune d'une femme blonde appuyée au mur sous le grand soleil. Pour prendre un café glacé dans un tube. Pour voir le fond de l'eau qui devient si bleu, qui devient si beau, avec les poissons, les calmes poissons. Ils baissent le fond, dorment au-dessus des algues cheveux comme oiseaux blancs, comme oiseaux bleus. Pourquoi que je vis? Parce que c'est joli. Mais aussi parfois, quand je rentre chez moi le soir, je me lave les pieds, sans retard. J'enfile mon pyjama rayé pour aller me coucher. Sitôt que je suis dans les draps, c'est la fin de tous mes tracas. Dès que je mets la tête sur l'oreiller, je commence à rêver. Il m'arrive des trucs terribles le soir dans mon lit. Je tire des lions comme à la cible, je bouffe du grizzly. Dans les journaux de la ville, j'ai ma photographie en grand format et les femmes s'offrent à moi. J'escalade des montagnes, je bats des records, je trafique de la cam du pôle sud au pôle nord et la reine d'Angleterre, Elizabeth, Monsieur Jacques, de remplacer le prince consort. Ok, Frenchy, d'accord, lady. Je franchis le mur du son sans ressentir de frisson. On me donne des interviews, mais les gens me trouvent un talent fou. Les salles en clair m'acclament debout. Je suis le premier pilote à prendre la fusée qui va porter sur la Lune la recette du bœuf braisé. Je suis un vrai surhomme, je sais voler de succès en succès. L'autre jour, j'accours au bureau et je raconte tout de go les exploits de mon esprit mutin devant tous mes copains. Et il y avait Gabi, la secrétaire, à l'ancienne, qui écoutait, sans en avoir l'air, et qui me dit « mais tout ça c'est merveilleux, mais je vous propose bien mieux. » Il m'arrive un truc terrible ce soir dans mon lit. J'ai le trac, c'est infernal, je me sens petit. Pas question que je dorme. Gabi est là, étendue près de moi, et je suis pas plus fier que ça. Quand ça m'arrivait en rêve, je savais comment faire. Je tombais sans coup férir, des filles au sein de fer, mais Gabi me regarde, et ça me fait des trucs dans l'estomac, et elle s'approche un peu. Elle a de grands yeux bleus et de longs cheveux blonds qui s'entortillent dans les boutons de mon pyjama en toile d'avion. Mais voilà qu'elle m'embrasse, et je sens tout tourner. Plus de lion, fini la chasse, je suis ratatiné. Adieu mes rêves sages, Gabi est là, et pourtant je sens bien que cette histoire recommencera demain et après-demain, jusqu'à la fin des fins, jusqu'à la fin des fins, soir dans mon lit. Paroles, Boris Vian, musique, je te dis hier, musique, Jacques Higelin. Je bois systématiquement pour oublier les amis de ma femme. Je bois systématiquement pour oublier tous mes emmerdements. Je bois n'importe quel jaja, pourvu qu'il ait ses 12 degrés 5. Je bois la pire des vinasses. C'est dégueulasse, mais ça me fait passer le temps. La vie est-elle tellement marrante, la vie est-elle tellement vivante, je pose ces deux questions.
La vie vaut-elle d'être vécue? L'amour vaut-il qu'on soit cocu? Je pose ces deux questions auxquelles personne ne répond. Et je bois systématiquement pour être sous, pour ne plus voir ma gueule. Je bois systématiquement pour oublier que je n'ai plus 20 ans. Je bois quand j'en ai des loisirs pour être sous, pour ne plus voir ma gueule. Je bois quand j'en ai des loisirs pour pas me dire qu'il faudrait en finir. Quand j'en ai des loisirs pour être sous, pour ne plus voir ma gueule. Je bois sans y prendre plaisir pour pas me dire qu'il faudrait en finir. Paris, Ventre-Manche, 13-15 mai 1960. Mon cher Boris, que deviens-tu? La dernière fois que je t'ai vu en voisin, cité Véron, c'était devant le cerisier et nous parlions de lui très affectueusement. C'est si rare aujourd'hui les cerises à Paris. Un peu plus tard, en plein soleil, à Antibes, où tu devais venir avec des amis retrouver d'autres amis, une voix soudain a dit « Nous apprenons la mort ». C'était une voix de la radio-télévision française. Elle ne simulait pas l'émotion, cette voix. C'était fort louable et s'efforçait de même de ne pas paraître tout à fait indifférente. C'était le bon ton de la plus parfaite radio-objectivité. Pourtant, elle ne pouvait taire tout à fait une bien légitime jubilation professionnelle en apprenant à ses chers auditeurs que, précisément, pour ne pas dire opportunément, tu étais mort en visionnant un film tiré d'un livre intitulé « Comme ça se trouve, j'irai cracher sur vos tombes ». Et la voix, après avoir rendu subrepticement hommage à la justice immanente, redevint prime sautière, permanente, ondulatoire et bien de chez elle en annonçant « Et maintenant, passons à quelque chose de plus gai ». Il apprenait ta mort, Boris. Et que savait-il de ta vie et de ton savoir-vivre, de la sienne de vie? C'est ce qu'on se disait tantôt, le cerisier et moi, cité Véron, comme on parlait affectueusement de toi. En haut, sur la terrasse, ta fille jouait avec la mienne. Il faisait beau. Pourtant, la veille, le petit chat noir avait dévoré le trèfle à 4 feuilles, ce qui prouve que les supporters du bonheur ont aussi leurs petits ennuis. Il faisait beau et nous faisions de même dans la mesure du possible. De la cabine des projectionnistes du Moulin Rouge à images, sans coquillage à l'oreille, on entendait le bruit de la mer et, en même temps, le strident et réconfortant tintamarre des torpilles du grand film couler le Bismarck, suivi un peu plus tard des froufrous de cornettes dans le dialogue des Carmélites. À part cela, rien de bien nouveau, sabré, goupillonné, enlevé, bellico, pacifico, presto, les actualités
Nucléo tricolaires et proliféro-pétrolifères suivent leur cours. On joue toujours hémoglobine à la tragédie française et, mais ceci te fera plaisir, à la foire du trône, la noce de l'écume des jours poursuit son voyage dans le train fantôme qui a maintenant 2 étages. Je t'embrasse, mon cher Boris, et à bientôt ou tard. Ton ami, Jacques Prévert. Sur mes os, peut-être qu'on croira que je ricane, mais ce sera une impression fausse, car il me manquera mon élément plastique, corrompu les rats, ma paire de bidules, mes genoux, mes rotules, mes cuisses, mon cul. Sur quoi je m'asseyois, mes genoux, mes fistules, mes jolis yeux cérules, mes couvre-mandibules. Non, je vous pour les choix, mon nez considérable, mon cœur, mon foie, mon rable, tous ces biens admirables qui m'ont fait apprécier. Des ducs et des duchesses, des abbés, des abbesses, des années, des ânesses et des gens du métier. Et puis je n'aurai plus ce phosphore un peu mou, cerveau qui me servit à me prévoir sans vie. Les os ouverts, le crâne venteux, ah, comme j'ai mal de devenir vieux, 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 vieux. Musique Serge Gainsbourg. Au téléphone, tu m'as demandé de renvoyer la bonne. C'était pour jouer que tu es venu.
reste chez eux, je n'aime que le jeu. C'était pour jouer, on est restés ensemble. C'était pour jouer, que dans ta main qui tremble, j'ai mis ma main, que s'est-il passé? J'étais pour jouer, et puis c'est arrivé. C'était pour jouer, et les jours nous entraînent. C'était pour jouer, mais ta vie et la mienne sont réunies à tout jamais. C'était pour jouer que l'on s'aimait. C'était pour jouer. Maintenant, c'est vrai. Quand j'en aurai assez d'entendre les enfants pleurer dans le noir, quand j'en aurai assez de voir les villes crouler sous les cendres, quand j'en aurai assez des larmes, des bruits du sang et du vacarme, quand j'en aurai assez du monde, à moi, la lune blonde, terre, lune, terre, lune. Ce soir, j'ai mis mes ailes d'or dans la nuit comme un météore. Je pars. Terre, lune, terre, lune. J'ai quitté la vieille atmosphère, j'ai laissé les mondes et les guerres. Au revoir. Dans le ciel piqué de planètes, seul sur une lune vide, je rirai du monde stupide et des hommes qui font les bêtes. Terre, lune, terre, lune. Adieu la ville, adieu mon cœur, globe tout perclus de douleur. Je pars. Voici la nuit, j'ai levé l'ancre. À moi, les pluies d'astéroïdes, à moi, les étoiles à l'œil livide, diamants éparpillés dans l'encre, à moi, les étoiles de miel, fleurs de topaz et de rubis, à moi, le silence éternel de l'espace infini. Terre, lune, terre, lune. Voyez se lever le croissant, lune terrestre au firmament. Bonsoir. Terre, lune, terre, lune. Voilà ce qu'était l'Amérique et ce qui reste des tropiques. Ce qu'on appelait continent disparaît sous les océans. Un jour viendra dans ma planète où je verrai le nez levé disparaître cette triste terre qui se prétend civilisée. Terre, lune, terre, lune. Monde pourri, monde trop vieux. Pierrot ce soir te dit adieu. Adieu. Adieu, mon Pierrot. Adieu. Et pourtant, faut rigoler, avant que le ciel nous tombe sur la tête. Faut rigoler.
rigoler, faut rigoler, pour empêcher le ciel de tomber. avec Pierre à l'envers, au piano, à la guitare, à la musique. Là, ce soir, c'est toi. Ah, oui. Dominique dans Paris. Vous savez. Bon ben voilà, bonsoir. Je crois, avant. Une autre, j'ai entendu une autre. Ah. Alors on va en faire même deux. Deux autres, vous savez. Ah oui. Ah oui. Vous savez, deux pour le prix d'une, ou une pour le prix de deux, c'est pas grave. Vous avez compris qu'il y a un gros sujet de dissension entre nous. Oui. Dominique insiste toujours pour qu'on nous réclame un bis, mais vous allez vous allez regretter d'avoir demandé un bis. Surtout vous, mesdames, vous allez vraiment regretter. Alors, pour un peu moins se faire conspuer, on va adoucir ce premier bis qui vaudra Ah oui. d'être voué aux gémonies, voire pire, par quelque chose, un genre d'ex-voto pour se faire pardonner. Ex-voto, gémonie, mais disons, t'as travaillé ton vocabulaire. Ex-voto, gémonie, on n'est pas loin de l'église, c'est vrai. Donc alors, si vous, je résume parce que de toute façon j'ai rien compris à ce qu'il a dit. Donc une chanson qui est vraiment, c'est vrai, très machiste, mais c'était l'époque en 1950. Et puis après, on essaiera de se faire pardonner. Si vous, mesdames, vous gueulez bien à la fin, bon, pour manifester, on essaye. Pour l'instant, c'est place aux mecs, hein, quand même. Non, ça n'a rien à voir. C'est quand tu veux. Quand on est tout blasé, quand on a tout usé, le vin, l'amour, les cartes. Quand on a perdu le vice, des bisques, des crevisses, des rillettes de la Sarthe. Quand la vue d'un striptease vous fait dire quelle bêtise, vont-ils trouver autre chose? Il reste encore un truc qui n'est jamais caduque pour voir la vie en rose. Une bonne paire de claques dans la gueule, un bon coup de savate dans les fesses, un marron sur les mandibules, ça vous fait une deuxième jeunesse. Une bonne paire de claques dans la gueule, un direct au creux de l'estomac, les orteils coincés sous une meule, un coup de latte en plein tagada. Ça enterre tout, la drogue et l'aspirine, les épinards, la chenouf et la badoie. C'est bien plus plat que le foie gras terrine, c'est moins cher et ça n'alourdit pas. Une bonne paire de claques dans la gueule, et la vie reprend tout son prix. Chaque matin, quand on se sent seul, claquons-nous la gueule entre amis. Quand elle a foutu le camp, en emportant l'argent et la machine à coudre, en laissant dans l'évier plein de vaisselle pas lavée et le sel dans le sucre en poudre. Quand votre meilleur copain téléphone le lendemain en disant « Viens la reprendre !» On ricane et l'on pense, ça fait un peu hortense, qu'est-ce que tu vas prendre? Une bonne paire de claques dans la gueule, un bon coup de savate dans les fesses, un marron sur les mandibules, ça va te faire une deuxième jeunesse. Une bonne paire de claques dans la gueule, un direct au creux de l'estomac, les orteils coincés sous une meule, un coup de latte en plein tagada. Tu t'ennuyais dans notre petite chambre, tu soupirais, tu voulais du nouveau. Dorénavant, de janvier à décembre, compte sur moi pour t'offrir un gogo. Une bonne paire de claques dans la gueule, et ça me consolera, ma chérie, des soirées où tu manœuvrais le rouleau à pâtisserie. Tiens, salope. On a tout prévu, on a tout prévu. Allez, on se fait pardonner maintenant avec une autre chanson de Boris Vian. Avez-vous vu
un homme à poil sortir soudain de la salle de bain, dégoulinant par tous les poils et la moustache pleine de chagrin? Avez-vous vu un homme bien laid en train de manger des spaghettis, fourchette au poing, l'air abruti, la sauce tomate sur son gilet? Quand ils sont beaux, ils sont idiots, quand ils sont vieux, ils sont affreux, quand ils sont grands, ils sont feignants, quand ils sont petits, ils sont méchants. Avez-vous vu un homme trop gros extraire ses pattes de son dodo, se lancer une pente, l'air pensif, en regardant ses pieds, l'air pensif? Ne vous mariez pas les filles, ne vous mariez pas. Faites plutôt du cinéma, restez pucelle chez votre papa, devenez radeuse chez un bougnat, servez les mains, servez les chats, élevez les singes, élevez les chats, levez la patte à l'opéra, vendez des boîtes de chocolat, prenez le voile ou le prenez pas, dansez à poil pour les gagas, soyez radeuse, avenue du Bois, et ne vous mariez pas les filles, ne vous mariez pas. Avez-vous vu un homme gêné rentrer trop tard pour le liner, du flageolant dans la guibole, du rouge à lèvres sur le col? Avez-vous vu au cabaret un monsieur qui n'est plus très frais se frotter avec insistance sur une petite fleur d'innocence? Quand ils sont bêtes, ils nous embêtent, quand ils sont forts, ils font du sport, quand ils sont riches, ils gardent l'artiche, quand ils sont durs, ils nous torturent. Avez-vous vu à votre bras ce maigrichon à face de rat friser ses 3 poils de moustache et se redresser l'arbre à vache? Ne vous mariez pas les filles, ne vous mariez pas. Mettez vos robes de gala, allez danser à l'Olympia, changez la montre 4 fois par mois, prenez la braise et gardez-la, cachez la fraîche sous votre matelas, à 50 ans ça servira à vous payer de beaux petits gars, rien dans la tête mais tout dans les bras, à la belle vie que ce sera, si vous ne vous mariez pas les filles, si vous ne vous mariez pas. Si vous ne vous mariez pas les filles, si vous ne vous mariez pas. Bonsoir.